Góðan dag, ég heiti Davíð Þórisson og er sérfræðingur í bráðalækningum en jafnframt ráðgjafi fyrir heilbrigðis- og upplýsingatækni til spítalans eða HUT eins og við köllum okkur. Í þessu stutta myndbandi ætla ég að kynna heilsugátt sem sjúkraskrártól en margar gríðarlega spennandi nýjungar eru það framundan sem munu geta breytt vinnulagi lækna og í raun alls heilbrigðisstarfsfólks til hins betra með því að styðja það í klíník með tólum sem raunverulega ætlað að spara tíma og auka gæði vinnunar. Við skulum skoða fyrst stutt myndband. Hér sjáum við flotta tækni sem á að auka sjálfvirkni með því að sprauta tómatsósu á matardiskinn. En þegar uppi staðið vinnusparnaðurinn engin vegna þess að hugmyndin illa útfærð og tæknin því ónýtt. Auðveldara hefði verið að tómatsósa matinn á gamla mátan handvirt. Þessi tilraun segir okkur að tækninýjungar verður að innleiða í samvinnu allra aðila sem að henni koma og helst með hönnuð og notanda hlið við hlið. Heilsugátt einmitt þróuð innan hús á Landspítala af teimi sem hittir reglulega lækna og hjúknufræðinga í klínískri vinnu. Hugmyndir koma því beint af gólfinu og þeim fyllt eftir með klínikurum og forritrum hlið við hlið til að tryggja besta mögulega notendaviðmót fyrir starfsfólki sem síðan vinnu með heilsugátt. Heilsugátt í raun sjálfstæð eining en notar gagnagrunna sögu og teirjak meðal annars í bakgrunnsvinnslu. Heilsugátt þróuð í bráser eða vafra og getur því notfært sér gríðarlega tækniframfari sem hafa orðið á því sviði bara seinastliðin ár. Eins og til dæmis krómvafrin ber vitnum. Notenda viðmóti langtum snarpara og án þess að fara því smáatriðin þetta draumur forritarans þar sem öll vinna auðveldari og tekur því margfalt minni tíma að þróa nýjungar eða lagfæringar. Notkun vafra líkillinn að því að enga aukalega vinnu þar til að nota heilsugátt í spjaldtölu eða jafnvel snjallsíma starfsmanns. Með heilsugátt í vafra eru nýjar útgáfur innleitar, einfalla með því að ýta á refresh eða F5 takkan og ekki þarf að leggja hliðina 3512 spítalans til að uppfæra tilirandi hugbúnað. Í vafra heilsugátt óháð undirliggjandi stýrikerfi og því hægt að keyra á Linux sem hraðvirkara að öllu leiti. En hægar tölvur einmitt algengasta umkvörtunarefni lækna Landspítalans. Linux auk þess stöðugra og frýsi sjaldnar, en jafnframt örgura og þótt ótrúlegt með virðast ókeypis. Vegna þess hversu létt það í keyrslu þetta keyra það á léttum 25 konar tölvum sem á einfaldlega skipta út eða þær bila og spara enn frekar kostnað og vinnutap. Kostir heilsugáttar því ótvíraðir og ljósta framundan eru mikla breytingar. En mér langar nú að kynna þær helstu. Tímalína markar byltingu í nálgun sjúkraskrár gagna en þar nú hægt að skoða öll gögn á einum stað. Á vinstri spássíu yfirlit yfir öll rafræn gögn sjúklings frá upphafi og hægt að fletta í gegnum þau og þannig að það kynnast heilsufæri sjúklings á örskammri stundu eins og þegar fyrir ICD-kóðar og DRG-kóðar eru skoðaðir. Atriðin birtast öll á tímalínunni sjálfri og í tímaröð, óháð uppruna þeirra eða tegund starfsmanns. Slík nálgun gagna mun augljóslega eyða svo kölluðum copy-paste kúltúr þar sem ekki þarf að tvískra rannsóknarniðurstöður eða nótur annarra stétta þegar þær eru allar vísar á einum stað. Því hægt að leggja áherslu á túlkun rannsóknarniðurstaðana og augljóslega eykur þetta allt á gæði, skráningar og þar með sjúklinga öryggi. Ytri gögn eru aðgengileg í tímalínu og þar með nótur og sjúkraskráratri allra stofnana. Hér væri því mikill fengur fyrir bæði starfsfólk og sjúklinga að fá stofulækna með í heilsugátt. Hér sjáum við nótu hjúkrunarfræðings sem sé sjúklingi trías á bráðamóttöku og síðan nótu læknis. Fyrir alla nótur hægt að sjá annars vegar ábyrgan aðila og hins vegar framkvæmd aðila eða þann sem skrifa nótuna. Í næstu útgáfum verður hægt að breyta innihaldi nótunar beint á skjánum og loks staðfesta hana þegar hún tilbúin. Fyrir allar rannsóknir sjáum við hver gerir beiðnina, sem bylting fyrir til dæmis röntgenlækna, sem geta nú séð hvaða læknir panta rannsókn og jafnframt sent skilaboð til að kalla eftir nánari upplýsingum. Nánar verður sagt frá skilaboðkerfinu hér á eftir. Allar rannsóknir sjást í tímalínu, blóðprufur, röntgen, ræktanir, hjartalínurit og svo framvegis. Og í næstu útgáfum mun læknir einnig geta staðfest rannsókn á skjánum. Rannsóknagluggan sjálfan hægt að opna beint án þess að yfirgefa tímalínu. Hljóðritanir eða diktöld sjást á skjánum og hægt að hlusta á þau beint. Og sama á við viðhengi, til dæmis myndir og PDF-skjöl, en þau sjást strax á skjánum án þess að hala niður skrám á tölvuna.
En allir þekkja jú hversu seinvirt það ferli getur verið þegar forrið til gagnaskoðunar opnast seint og illa og í raun óörugt þar sem gögn geta þá legið á glámbekk. Lyfjafyrirmæli Teriax sást í yfirlitinu, svo og allir lyfseðlar. Meðferðareining hjúkrunar að sjálfsögðu með og í raun engin takmörk fyrir því hvaða gögn hægt að skoða á tímalínu. En augljóslega mun það spara heilbrigðisstarfsfólki mikinn tíma og kærkomi viðbót fyrir til dæmis endurlíkunarteymi spítalans. Þar sem oft einn læknir upptekinn við tölvu í öðru herbergi til að lesa sig í gegnum sjúkraskrána. En með tímalínu gæta stað við hlið sjúklings með spjaldtölvu. Með tímalínu mætti með aðeins minniháttar forritun gera sjúklingum framtíðarinnar kleift að nálgast gögn sín á vísum stað og mun það án vafa hvetja til bættra skráningar í bæði magni og gæðum. Í komandi útgáfum verður hægt að skrá nótur strax í glugganum þar sem ný nóta bætist einfaldlega við þá aftustu í tímaröðinni. Með skráningaviðmóti í vafra auðvelt að hanna utan það hvers konar tól til þess að auðvelta skráninguna, svo sem flýtiteksta, nótur gerðar og tjekklista og rauntíma diktýringu eins og tíðkast víða erlendis. Tímalínu hægt að opna á skjáborði og nú rík ástæða fyrir læknaspítalans að nota skjábor deilda en vegna þess hversu auðvelt nú að skoða gögn og skrá nótur opnast tækifæri fyrir spjaldtölvu stofugang þar sem dýrmætu tími sparast sem að fer annars í að flakka milli sjúklings og tölvu, sem sagt minna lab og leit. Hér maður sjá nýtt viðmót lyfjafyrirmæla í heilsugátt. Hugmyndin byggir á því að fyrsta skref lyfjafyrirmæla alltaf eins hvort sem úrverður lyfseðill eða fyrirmæli í Teriax. Hægt að velja lyf úr listum svo sem kjörlyf læknis, verkferlum, deildar eða spítalans og að lokum fyrir lyf sjúklings. Þannig til dæmis hægt að endurnýja lyfseðil á innan við 2 sekúndum. Þegar lyf eru valin innan stofnunar hægt að nota verkferla til þess að tryggja réttustu lyf úr skömmtun samkvæmt verkferlum stofnunarnar. Eins og hér til dæmis Ceftriaxone í sepsis. Með samtengingu við lyfjalista sjúkling samanber gagnagrunn landlæknis var þetta setja inn fyrir lyfjalista á örskammri stundum. Einnig þetta skrefin lyf handvirt, reitinni hér ofan, leiðbeina lækni gegnum skrefin og tryggja að lyfjagjöfin sé rétt og stöðluð. Skilabóðakerfi heilsugáttar ennþá frumstigi þróunar, en því ætlað að tryggja öruggar skilabóðsendingar til starfsmanna og byggir á svo kölluðum closed loop mekanisma. Ef notandi ekki við eða online og sér ekki skilabóðin í heilsugátt, eru notaðar aðra leiðir, það SMS, app í snjallsíma og tölvupóstur. Sendandi sér þegar skilabóð eru móttekin og ef þau berast ekki innan tiltekins tíma, fær sendandi að vita að því strax. Til að auðvelda leitir verður hægt að senda á skilgreinda stöður svo sem vakthafandi eða ráðgefandi lækni án þess að leita uppi hver á bak við þjónustuna hverju sinni. Með þessu hægt að spara dýrmatan tíma starfsfólks sem í dag eyðir miklum tíma við símtækin þar sem þarf að finna númer, hafa upp á viðtakanda og klára símtalið, oft lítil en mikilvæg atriði. Samkvæmt línfræðin fer allt upp í 35% af tíma starfsfólks í dag í svo kalla lab og leit og því hægt að auðvelda vinnuna verulega með þessari einföldu tækni. Klassískt dæmi þegar röntgenlæknir reynir að hafa upp á lækni sem pantaði rannsókn eða þegar hringt á blóðlabið til að bæta við blóðprum eftir á. Með skilabóðum sem eru tengd við kennitölu sjúklings hægt að panta ráðgjöf læknis án þess að snerta símtólið. Hvena sem hægt að opna á skilabóklukunum hefðbundi hljóð eða vídeosamtal og því auðvelt að klára flóknari erindi á persónulegri nótum þegar þess þarf. Ekki bara lifandi fólk mun nota skilabókerfið, einnig hægt að senda á skilgreindar þjónustur, til dæmis vakthafandi lækni, án þess að vita hver það í hverju tilfelli. Rannsóknarkerfin geta nota skilabókerfin til að láta vita strax af alvarlegu niðurstöðum. Þá þetta senda hópar fólks, til dæmis ef hópslysi væntalegt að bráðamátöku og þá vakthafandi starfsfólk og stjórnspítalans látum vita með þessum örugga máta og tekur aðeins nokkra sekúndur í framkvæmt. Ekki eru öll skilabóð áriðandi og mikilvægt að starfsfólk verð ekki fyrir áriði af skilabóðkerfinu eða svo kölluð notification fatigue. Þar kemur vinnuhól til sögunar þar sem hugmyndin að sameina alla vinnulista á skilabóð á einn stað þar sem starfsmaður fer yfir og kvittar eða staðfestar á einum stað. Hvert atriði hægt að snúsa þegar það ekki áriðandi og fer þá neðst á listan
og geymist þar þar til að það birtist eftir tilgjöndan tíma. Þegar staðsmaður fer í leyfi er hægt að áframsenda vinnuhólfið allt og tryggir þannig að rannsóknarniðurstöður og annað týnist ekki á meðan. Stundum þar staðsmaður að sinna sjúklingarindu síðar, til dæmis á erfiðri vakt þar sem betur að klára nótu seinna, eða þegar þarf að fylgja eftir rannsóknarniðurstöðu eins og í þessu dæmi þar sem grunur um túmar og lúnamyndum allt með kontrólmynd eftir 4 vikur. Við pinnum þessi atrið á tímalínu og vinnuhólfi geymir þau þar til að tilgjöndum tíma þar sem þau birtast á listanum. Með því að tengja skilaboð við sjúkraskrárgögn sjúklings er nú komin formföst leið fyrir starfsfólk að hafa samskipt málefni sjúklings. Til dæmis getur sérfæðingur gefið feedback að nótu unglæknis en það er nánast óþekkt í dag á háskólasjúkrahúsi vegna tæknilegra hindrana. Almennt feedback í klíník er sjálfgæf og hér er raunverulega möguleiki að auka slíkt með öruggum máta. Samskipti ritar á læknis verða auk þess auðveldari til dæmis vottorabeiðinir og ekki síst fyrir hjúkrun þegar til dæmis vantar lyfjaordinasjón fyrir sjúkling. Regluvél er kerfi í heilsugátt sem fylgist með ákveðnum sjúklingatengdum atriðum eins og lífsmörkum, ICT-greiningum og rannsóknarniðurstöðum og bregst við þegar ákveðnum skilyrðum er mætt. Dæmum þetta geti verið sjúklingur án milta en þar er dánartíðni 50% í sepsis og mikilvægt að bregðast við eins fljótt og mögulegt er þegar sjúklingur fær hita. Regluvél myndi þá bregðast við og virkja regluna þegar þetta gerist og vaktandi læknir strax á tilkynningu með skilabóðakerfinu. Önnur dæmi væru natrium mælist undir 125 á sjúklinga deild sem þýðir að heilabjúr gæti verið yfirvúandi. Frýtt loft sést að tölvusneiðmynd af kvið og sjúklingur þarf að fara fljótt í aðgerð. Blóðræktun er jákvæð en talsverður tími fer í það í dag að hafa upp á réttu læknum og hringja út slíka niðurstöður. Regluvél gæti auk þess tryggara sérstaklega ef valið sýklalyf reynist vera ónæmt fyrir bakteríunni. Ekki bara er hægt að nota regluvél til að bregðast við akút aðstæðum, heldur einnig til að aðstoða klínikara og leiðbeina, til dæmis er hægt að birta vinnuferlaskjánum þegar ICD-greiningu valin, svo sem nýrnasteinn, og auk þess vísa útskriftar upplýsingar fyrir sjúkling til að minnka líkur og á misjafnæri útskrift. Hugmyndin er að hver starfsmaður getur búið til reglu til eigin nota, en ef það er henta deildinni eða jafnvel öllum spítalanum, er að nota þær líka fyrir fleiri, og þannig mynda allir starfsmenn svo kallað Clinical Decision Support og eigur sjúklinga öryggið á spítalunum. Nýlega komu út nýjar vinnuleiðbeiningar þar sem hjartamagnil er ekki lengur talið verndandi fyrir gáttatifi, en talsvert af sjúklingum hafa þar með ekki rétta blóðþynningu og 5% áslíkur á heilablóðfalli. Með regluvél væri hægt að finna kennitölu allra þessa sjúklinga á Íslandi með því að gera reglu sem finnur ICD-greiningana og þá sem er ekki að kófar. Regluvélin er sannlega öflugt tæki. Framundan eru spennandi tímar. Heilsugátt er mestmegnis í notkuninna Landspítala en hefur alla burði til að þjóna heilsugæslu, stofulæknum og öðrum heilbrigðisstofnunum. Það má öllum ljóst vera hversu gríðalegur áfangasigur það væri þar sem það er hægt að nálgast öll sjúkraskrárgögn hvar sem er á landinu og samskipti langt auðveldari. Þá til dæmis væri leikur einn að nota skilabókerfi og vinnuhól til að byrja heilsugjastlulegnum eftirfylgd að lokinu útskrift. Það er hinn raunverulega tilvísun. Að samaskapi gætu sparast óþóra flutningar á Landspítala þegar hægt er að leysa málin rafrænt. Fyrir ekki löngu tók ég móti sjúklingu flugi sem hefði greins með brot, en bæklulegnum var upptekinni aðgerð og náðist ekki sambandi við hann. Á myndinni sást að ekki þurfti aðgerð og sjúkling var því flogið tilbaka daginn eftir. Þetta hefði svo auðvitað mátt leysa með skilabóðakerfinu og spara bæði tíma og kostnað. Að lokum vil ég benda á klíniska upplýsingagátt á innra vef Landspítala, en þar birti ég reglulega pistla tæknum á Landspítalans frá klínisku sjónarhorni. Og ekki síst ræði ég nýjungar í heilsugátt. Á sama stað er að finna ítalega leiðbeiningar bæði skjáborð og heilsugátt og eru uppfærðar reglulega. Ég bið ykkur velkomin að senda mér alla pælingar og ábendingar á netfangið mitt. Óskökur, góður að stunda. Takk fyrir.